ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaser te seryeta yu ita alawas anapauluan, krimen. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adaman nadlaw ko kanibos. Iso lang nga roden tinayranod iti kinabaknang ni madam. Kasla saan man laan nagladingit, idi nakamasayag ni madam. Ado ti mangibagbaga iti kasta, nanang. Napatpatigkan ko ti kwarta, ngam ti asawa na. Jay samot sa nikwa, day di madam ti kinayat na. Kasta mo ti ko na ti daduma, ngam amok, nanang. Ay, sayang mat. Taubing pa'y apimusay gapo iti sakit na. Ita, ni sir tinagbalin abos iti negosyo da nga gasawa. Ay, naan-anos ni madam ngam ni Sir Salvador. Awam mo sabali amang tawid iti sa nikwana. Tawan ka nga rod anak da. No apay mat anasapa ni madam anang panaw iti negosyo na? Adapay katatap ti daduma ah. Nga mga no saan nga amo ni sir nga imanihar ti negosyo ti asawa na. Kasta mo ti madlaw ko ah. Makita ah, naamu na mo't lang kar aramiden na. Imbag ta nakaumay ka diti balay, sika nga ahente ti life insurance. Adda ka din napatag nga ibagayo, sir? Damagam no danapateg nga ibagak. Binulan ka idi nga umay gapo iti life insurance plan ni bakat ko. Ito tanatayon, di ka mat umumayan. Dakkel ti binaybayadan na. Kasano nga umayak? Kat awan mat nga rodan ni madam, sir? Anya? Saan ka ni arumbeng nga ipagnam ti papeles, tapno maalak mat ti benepisyo tinagawan nga asawak? Rumbang ada kayo ti mangipag na, sir? Dakkel ti maalak no maipagna ti papeles. Nga makumikumak. Ikan kay ti bingay mo no ipagnam ti papeles. Takanayin ko kat nga ron iti opisina yo. Bingay ko, kunayo, sir? Saan ka di at agigamit ti uging kat maugingan? Alam na iti kasapulan kan pirmaak. Iyag mo iti opisina. Sika ti mangipagnay ti amin. Areglado, no kasta ti saritaan, sir. Agtinulong kayo ka ni Sally nga ahente ti life insurance plan na di asawak. Dakkel ti binaybayadan mi. Isa dakkel mo ti benepisyo amaalak. Huwan sir. Asikas madagos no anya nagiti kasapulan. Tapno mabit na maalak ti benepisyo kiti insurance na. Sige sir. Taidamag ko dagiti kasapulan tapno daras ti panakaipag na ti amin. Agunay ka nga roden. Awan pa'y mo ti aramidam ita. Sarakam ni Sally nga ahente ti insurance di opisina na. Matungpal sir. Masurunak iti dadya nga ahente. Nalay nga mangguyugoy iti miyembro. Ngam no may papan iti maala a benepisyo. Masapol atang danan. Mangguyong-guy siguro tinaypaakam at trabaho na sir. May sakamat. Iso nga rod ti kanayo na mapanit ti opisina da. Pati mangi trabaho iti panang-claim iti benepisyo ko maket trabaho na. Ta ahente kat nga ron. Sir. Kaya't na ti umawat iti kwarta no agsinger. Ngam di na kaya't may baon no may papaniti panang-claim iti benepisyo. Peste iti rupat kwarta. Napanam ka di. Ada imbaga ni sira papanantang awan kamat. Nalpas kumutan nga intulod ni Sir di opisina. Mapan kunto sukunan, intun malpas ti opisina. Kalpasan ko mga intulod mo akat saan ka apimana o tako na mapantay din ang ibawnan na kanyak. Sikamat lagayam ti imbaw na. Apay masapol nga daak. Si kangarot ti driver. Jay lugan nga iman manehon ti pagluganan ta kumaanapan. Awan mat imbaga ni Boss kanyak akasta. Rumbang ka di ataksi ti pagluganak no adda ibaon na apapanak. Panunutom mamad. Apay kumangay a panunutak. Bukod mo aparikot dayta. Tasikakat nga rod ti imbaw na. Nagalas ka ti panagniw-niwat na. Managing bubukod. Nalpas ka di amin nakasapulan tapno maalag ti benepisyo ti life insurance. When boss,
Masapol nga agpakita kayo ija opisina tapno maalayo. Nasaya at no kasta. Mapanak nga Roden no nalpas sa amin na napapeles na. Dahil timbaga ti ahente ti insurance, boss. In kayo i-claim. Pag mayatan no may insure ti tao, tapno adanam naman, no dahito ikit pumusay. Pagsayatan ti beneficiary, sir. Ada nga min maala no kasjay. Huwag nagpaiso. Ita, ada maalak iti life insurance. Boss, ijay ka di opisina yun ti papanantayo ita? DJ Insurance Company. Inakalang ti life insurance tinagawan nga asawa. Damag ko. Kaya dakil samat ka no ti maalay jay, boss. Iso nga ron nga in-insure ko ti asawak. Tapno ada maalak no dahito ikit pumusay. Boss, muda kayo mat nga iti pumusay. Asino mat ti mangalay ti benepisyo yo? Di mo man damagan dahil ta kanyak. Saan ko nga in-insure ti bagay? Taamok asaan ko amaala. Awan mat gamin beneficiary yo, boss. Awan mat anak yo. Saan mo man nadadailan ti mod ko? Mabayag pa, mabasamak dahil ta kanyak. Jayin kariyo abingay ko ngay, sir. Mayat gayam, ti pan naka-insure na di asawak. Iti life insurance. Ta dakkel ti maalak. Agpa-insure kayo mat nga ron, sir. Asino kumangay ti mangala? Mabayag pa dahil ta abanag kanyak. Kasano ti pan nakaamuyo? Mabayag pa ikada kayo, sir? Basta dahil ta ti mariknak. Mabayag pa Nasalsalon atak pa ingamnuang. Ibalakad ko nga agaplay kayo mat iti life insurance plan nyo, sir. Saan nga ron? Saan ko matla nga pa kay nanudan? Inton adan to asawak. Isunto, ti yalaki ti life insurance plan. Kaya tiyo asawan, mga sawa kayo pa'y, sir? Apay, ada ka din nakaskas na awit ti dayta. Kabalak pa'y mo. Adya ka diti kunayaw apagsaritaan tayaw, sir. Agisagana ka tayong dumanon ti tiyempo. Sika ti pagbalinag a caretaker ti vacation house ko iti isla. Ha? Saan ka day naiputputong day jay nga isla, sir? Jay laeng balayaw ti naipatakder a balay ijay. Adya kumano kasta. Adamat sweldo nga gyan ijay. Asino kumatikadwak ijay ngay, sir? Adan to kadwa mi jay. Tiyak balin na reyna ti isla. Asinaw kun kaanaw, sir? Saan ko pa yung amuno ka kung asinon to ti kadwa mi jay? Saan nyo nga amaw no kaano kun asinaw? Mabalin ka di mo ti kasta, sir? Asino ti boss? Sikaw ano siyak? Basta sagana ka. Itaman pa nga da chocolate ken rose iti lamisaan ko. Asino nga ta tinangikabil? Di tagayam lamisaan mo tinangikabilan ni boss. Iti impagatang na kanyak a rose kan chocolate. Iti anyaga po nga ikanak ni boss iti kastoy. Ay, no. Nagasat ka. Amumon ti kayat asawan da ita. Imposible da ito eh. Nabiit pa'y anatay ti asawa ni boss. Nabiit man kan nabayag. Makuna abalo ni boss. Pudno nga ta da ito eh. Imposible ka di pa'y. Kat makit-kita ti dua matam. Iso asong bata mo ni boss. Kasano kumasong bata kat dinak pa'y mat inaram. Intun armen na ka. Saan kan ngagpakipot pa'y? Baknang ko naman. Dusong batan na. Ikasar ka ada ko si tiyami na simbahan. Ikarik, ngagbalin ka reyna iti pagtangak. Ikanak pa'y kumaitinan anay agundaway kung agpanunot, boss. Dusong batan na. Di na ko nawagan iti boss. No di kat sikan ti awagak iti boss. Kasano kumasyak ti awagan niyo iti boss? Sikan to ti boss ti posok. Patgek nga imnas wano sanyata.
Na nagbalin pa yan asan yata kada imnas ti awag yung kanyak, boss. Adi penak ti pusom. Amin to akidawam kanyak. Itad ko. Kas itin ako nakon, boss. Ikanak pa itinan anay agundaway ngagpanunot. Di mo kumaunay baybayagan. Patke kasanyata. Ang mga lo'y patay ko lo di naksumpata na dagos. Nalabas samat dahitan, boss. Saan ang nalabas? Patke kasanyata. Pudno unay ti bagbagak. Ore matinag amin ang bituan iti tangatang no saan apudno. Dado, sugsugam ni Cherry tapno sumbatan na. Ipasiguradok, boss. Sungbatan na kayo dayjay. Oh, pagkuna masumbatan na. Basta ikariyo kan kuana, apagbalinan nyo aray na. Imposible, adi matignay ti puso na. Oh, iso ti pagbalin na ka Reyna iti vacation house ko iti naiputputong nga isla. Anya nga iti aramidan na ijay, boss. Oh, Reyna nga rod, saan ka di? Reyna? Hmm, Apay nga ijay pa, boss. Awan pulos ti tao ijay. ano, kaya't mo ti agpresenta na kadwa na ijay kat patgan ka, Dado. Boss, No, lakit na matulungan na kat mapasungbat ko. At dahil ko akong gunam. gungguna. Nangag mo timbaga, gongguna. Oh, madi ka pa iti gongguna. Ay, kaya't ko launay boss. Gungguna ko naman. Makitam ka di tinapintas asabong kan chocolates nga intad ni boss. Ha? Adda manan? Sungbatam nga minin. Amom ka di, nga imbaga na kanyak, apayaramidan nakakano iti dakkel ken napintas a balay. Si kakano ti agbalin a Reyna iti dayjay a pagtangan. Agpaiso ka diti magbagham? Agpaiso ko naktumet. Promise. Takes my heart. Uray magusing amin anwang kas kadabaka. Agpaiso ti ibagbagak. O sige. Saan mo pa'y ngarod nga ibagbagakan ko, ana? Song batak, no idarirag naman ang tipanggap na kanya. Saan mo nga ibaybayag? Kuna na ngamin, nga ay ayatan na kalaunay. Ang amno kano pakaragsakam, nga iti sabali alalaki ti pakiasawaam, iten na ti pagragsakam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Iten na nga ron ti pagragsakam. Kaya't naasawan, iti sabali ti pangtedan na, iti dakkel nga ipapaaramid na a mansyon. No agpaiso ti imbaga ni Dado nga danto mansyon ko. Naggasat ang kasta. Song batak man langan, tapno dinan ibawing iti sabali. Kat ang mga numaawan pa iti mansyon. Oray tong palbiyag ko nga agtrabaho hak. Sa anak ama kapaaramid iti mansyon. Ngam no makiasawa ak ka ni boss. Jackpot adi na oras. Boss, ibagayon ti kayat yung ibaga ka ni Cherry. Masigurado kasungbatan na kayon. Pagkuna masumbatan na. Basta ipanamnamak asungbatan na kayon, boss. Day tatimbaga na kanyak. No kano agkapoy-kapoy kayaw. Diyay may nga agar-aram ti sungbatan na. No kasta, adda karibal ko. Damag ko ket doktor samat ka no, boss. Isong agawaan nyo, tapno saan ang makauna tinasaw a doktor. Ay, masapol nga rod nga gunaya kon sakbaya maladaw ti amin. Saan nyo adakdakamatan kan kwa na, ti maipapan iti doktor. Tama nga no maipalagip kan kwa na. Ket paayin na kayaw. Sige. Masapol nga agalibtakak. Agalibtak ka, tapno maalat ti gungguna, nga ingkarim kanya.
Inta pa'y basit iti restaurant iti asideg. Tadda na pati pagsaritaan ta, Cherry. Saan ka di mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, boss? May mayat no saan alitoy. Intay ti asideg a restaurant. No saan, agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. O sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merot. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idipin mo sa iti asawa ni Salvador. Binilin na ti trabahador na nga ipagnada ti papeles. Tapno maklaim na adagos ti life insurance plan, tinagawan nga asawa na. Gapo tadakkel tinaala na, adda simken iti panunot na. Mga asawa, kat ialaan namanen iti life insurance plan, tapno adda manen maala na a binipisyo. Kayat nangarod apasungbatan ti sekretaryana, tapno agbalin nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan ka di mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, sir? May mayat no saan alitoy. Intay ti asideg a restaurant. Wala saan, agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. Sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Ayos, agpalig agsamay ta. Ha? Anya ti kunayo, sir? Jack na awatan. Agyaman na, tayo manugot kay ti awis ko, kunak. Napintas nga imnas, ken sanyata ti biyag ko. Itaman pa'y medyo na indaniwan ti panagsasauyo. Tada pa'y imnas kan sanyata. Dayta ket gapo itinasudi unay a panagayat ko ken ka. No hindi pa'y kumaanag kita ta. Sana kumapay amalo ita. Ang mga nada pa'y anak ta, boss. Ket day talaunay ti tartari kagaya. Naibaga kanyak ni Boss, nagsagana akano, tasyak tagbalin a caretaker iti balay na ijay isla. Kayat mo asawan. Ijay ka nga agnaan. Day tamot ti ko na ni Boss. Ikan nakano iti dakkel asweldo. Imbaglakit din, ta sika tinapili na nga agyan ni Jay Isla. Jak pa'y nakadano ni Jay nga isla. Jak pa'y mo nakadanon ijay. Kuna ni dado adakkel kano abalay. Adda pa'y swimming pool, ken agkakapintas kano akay kayo iti aglawlaw. Uray na ngayon, no ang may sa kamatlaang. Saan nga enjoy? Ay, agduduma kano a prutas ti adda ijay. Kaano ka amapan? Madanon tulat ta kano kuna ni Sir. Nasa ukadiken kaday di madam, ti may papan iti dakkel abalay iti isla? Kasla adda iti timbagana, nang. Ngam, saan ko unay amalagip? Idi pa'y nga minyain bagana. Napintas ka no adiso, ngam awan matatao. Kasano ngay ama enjoy ti agnaed ijay? Saan ka di amayat ijay? Tama ko na ana ulimag, nang. Mabalin met kit day, ngam adayo. Kasanaw no agkasapulan ka iti medisina. Sa bagay kasano ngay nga agpaisaw. Dagiti magatang iti tiyendaan kan aminan. Narigat ti agbiyahe, tamasapol nga aglugan ka iti motorboat. Ada ka di pampasaheros a motorboat amapan ijay, nang.
Kasano ko mga da pampasaheros, ket awan mat nga rod tao ijay. Kasano nga rod ang makapandasar kan Madam Ijay? Nilaeng dadaw ti amok anakapan ijay. Ta isaw ti mang paandar iti motorboat no mapanda ijay. Ay. Apay, kasano ang nakapanda Ijay? Idi nabiit pa'y anagsakit ni Madam. Kayat natin na ulimer ken presko a lugar. Adaman madamag ko, Nana. Nakapan kayo ka din iti isla? Iti ayan kada iti vacation house. Nana. Kasano ang nakapanda Madam Ijay? Tawid nan sa kanaw iti day di mistiso Espanyol a papana. Nagyan ijay dalulo ken lula ni Madam idi tiyempo ti gubat. Kasta mo ti istoryada. Iso ka di apimanaw daw matlaang Ijay? Tawan matatao Ijay, Nana? Kasta mo ti istorya na ngagkaw. Interesado ka kada. Siya nga mintimbaga ni bus nga ag-caretaker ijay. Napintas nga tayo Ijay. Jakam mo. Kasta kanumo. Nagyan ijay ni Madam. Akadwa na tinatangdanan nga agasikaso kun kuana. Idi kasapulan nga agyan iti ospital. Inyag da dito'y syudad. Oray kasano ti kinabak nang. Saan ang magatang ti pirak ti salunat, Nana? At damot kitday na itulong ti pirakda. No awan kwartada a pinagpaagas, kun pinangtangdan da iti nangasikasaw, naisapsapa ti ipupusay na. Itatanalpastan anaman. Sumbatang maten, ti idardarirag ko ka. Pudno ka ni matlaang nga ay ayatan na akas iti ko nam. Iti amin a pusok ay ayatan ka unay-unay. Tumukno sa dilangit, ti panagayat ko ka. Anya ka di ti pamanagnak mo, iti panagayat mo kanyak. Lumakitam ti panagkuti dagiti bulbulong no agangin. Lumakitam ti panagabasa dagiti tapok no agtudo. Ken lumakitam ti panagsubli-subli ti daluyon iti igid ti baybay. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko ken ka. Agkakanatan ti di ka madakdakamat. Dahil ti pangkitaam ang mabagtitak no dinakpalasumbatan, Jerry. Alaman laang yan. Sungbatan kan. Agpeso ka ni tinangag ko. No saan mo anangag? Saan kun nga ulitan? Saan man, nangag ko ka ni. Mangrabara makaklaeng. Mamati kayo kadi itimbagak asumbatan na kayaw, boss. Mamati akon. Adan agbalin nga asawak. Apaman nga kalay sa kami. Yalak maternity life insurance plan na. Kasano, no, da kayo ti umuna, boss. Ay, yak kurso na dati tabas tingiwat mo . Kaya't mo kanita saan kon nga ito tinagtulagan tagong kunam. Ay, ni boss Matt. Di kaya't ko asawain. Da kayo ti umuna amang ibagak ni Madam Cherry. Nagkalay sa kayon. Tapno mayalaan yon iti life insurance plan. Kasta ti kaya't ko asawain, boss. Kasta ilawlawag mo tapno di ka pasubsuban. Talaga kasta ti kaya't ko asawain, boss. Langkong alakay. Pudno ka day, akaayan-ayat ni boss ti sekretariana. Kasta matimbaga ni Dado manang. Ay, nabiit pa ilaang anatay day de madam. Addan kaayan-ayat na. Iso nga ron. Mas daawak matiti among tayo. Di man la naguray mabasit. Awan mabalin tayo, trabahador tayo lang, manang. Kinasaritak ni Cherry agayem ko nga adda kanumot panagayat na ka ni boss. Adalat tamain lab ka ni boss. Tabak ng mga men. Ita apanawan, praktikalan ti babae.
Ti siguridad da, ti pampanunutan da. Si kamat gayam day tamasabat ko, sali. Nujak ag kamalay. Addan tumanan kliyente. Asino ti agbalin a kliyente? Tamapan ko guyuguyan. Duag kalay sa dabos, kanti sekretaryana. Ha? Agayan ayat dan? Kano nabiit da pala nagamam mo? Day tati maaramidan ti pirag. Sa bagay, pirak ti kapatgan itang apanawan. Imbag kan ni boss, ta sigurado nga dan tumanan kwartana. Ang ni Cherry ngay. Anya ti kayat mo asawan? Sigurado abumak nang mata ni Cherry no makiasawa kin ni boss mo. Ha? Saan tayo nga mo? Makitan to, nubumak ng tumat ni Cherry. Awan ka di ti anyaman na keng ka, no makiasawa adagos ti among tayaw. Anya kumangay ti bibiyang tayaw. Katulong tayo laeng. Katulong tayo laeng agpaisaw. Ngam nasakit mo tirik na, tanasingpet day di madam kada tayaw. Uray anya pa'y ti bagbagam. Awan maaramidam. Takas iti kunakong. Katulong tayo laeng. Ay, maladingi tanaklaan. Awan nga agpaiso ti karbeng ak amang tubngar. Imbag tamom nga awan karbengam. Saan ka di nga imbaga ni boss, no kaano ti ipapanyo ija isla? Enton malpas kanong araw ti kalaysada. Jak maawatan ti mapaspasamak iti among tayaw. Apay nga taakayat ko ang makita ti kunkunada nga isla, nang. Saan mon nga arapaapen ti mapan ijay? Di mo laam mo, no anya ti mapagteng mo no makadaanon ka ijay. Ngam kunada, anapintas ka no ijay. Nagado ka no ti agduduma a prutas ijay. Adda swimming pool, kan ado ti nagduduma a bilit iti aglawlaw. Maimay sa kanulaang ti balay ijay. Awan tao asa balay. Kasanuda nga rod nga agbiag ijay ngay. Saan nga imposible iti baknang anak? Adadakkel a motorboat ni boss. Mabalinda ti mapan ken agsubli ijay. Mayat nga rod ano kidawak kan ni boss asumurutak na mapanda ijay. Ay, saan kumaanak? Ibagbagang pailaang jak maawatan. No apayakas lang kintay ag tirik na. Anya? Agkalaysatan, tapno si kan tiagbalin na boss ti pusok, Cherry. Di nakadimat lang pagsangitan. Ito nagasawat ha? Awan to tagtentid alwam iti sidong ko. Ipaay ko amin na pagragsakam. O sige. Umanugot ak nga rod iti kalaysa ngay bagbagam. Wala, itamit lang. Paisaganak amin nang iti masapsapol para iti kalaysa. Nalakalaan nga pa'y saganam. Taado ti koneksyon mo. Kan ado ti mabalin mo abilinan amang isagana iti amin. Paggunayag ti amin na koneksyon ken kwartak, tapno mabiit ang may proseso ti amin. Lumaysa akton abak nang. Maaramid ko amin akayat ko nga aramidan. Manipod na tay dagiti dadakkel ko. Agmay may sak iti biyag. Nagtrabaho ak akas sekretarya. Ita, agbalinak tun abos na malpas ti kalay sami ka ni Salvador. Oray medyo lakay amay dilig kanya, tabak na. Naggasat akon, baknang ti agbalin nga asawa. Nalpas ka din ti amin. Wan boss, pinantaryo ti kwartayo, isa nabiit. Samay sa mo yung matgayam di huwes amang kasarakara kayo. Nasayat. Maangay nga ruden ti kasar, iti kabitan agundaway. Nakay ti matungpal, boss. Talaga, asyak ti matungpal. Awan ti makatubngar iti anyaman akayat ko.
Agasawa kami ni Cherry. Iti mabit. Kablawan kayo, boss. Oh. Kablaawan na. Gapo iti kinaalibtak ti utak ko. Kinaalibtak? Saan ka di agapo iti ayat, boss? Oh. Ibagatan agapo iti kasta. Ken gapo iti kunkunada nga ayat. Agyanan ijay balay ni boss ti asawa na ni Cherry. Rumbang laang at agasawa dakat nga rod nanang. Ape akas lang maladingitan kayo aya. Ay, nagsaya at kada tayo day di madam. No kumasyak ti matungpal, saan kumasukatan adagos ni boss day di madam? Awan mabalin tayo nanang. Day tati kayat ni boss. Saan amaawat tirik nak anak? Kaslaman nalipatan adagos ni boss ti asawa na. No day tati kayat na. Anya nga rod ngay. At dakarbangan ni boss sa mga sawa. Tabalo kat nga rod, nanang. Imbag tayo may kaditi balay, apaman ngay nawagan ka. Anya ka diti maipay ko, sir? Agaplayak para iti life insurance plan ti asawa ka ni Cherry. Saan ka di ang may mayat no dua kayo, sir? Nilaing Cherry, ti alaak. Bilibak mo't kada kayo, sir. Ialaan nyo iti life insurance plan adagos ti asawa yo. Saan ka di arumbang ahanimon pa iti umuna, sir? Ahente ka ka di, wano umay ka ag-interview. Ah? Ay, ko nadamag ko lang mo't, sir. Ala, ta-fill upan nyo nga ro ti application form para iti membership ti asawa yo. Agawa am nga ron. Tanda pa importante apapanak. Anya ka di day ta, Salvador? Ha? Kwa? Letay, kwa? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta seryetayo ita alawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nestasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo iti kwarta ken koneksyon ni Salvador. Napartak ti panakaiproseso ti kalaysada ken ni Cherry. Apaman ang nagkalaysada, inawagan ni Salvador ti ahente ti life insurance company. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agawa am nga ron. Tanda pa'y importante apapanak. Anya ka di day ta, Salvador? Ha? Ay, kwa? Letay, kwa? Dangamin kastoy ko. Kaya't ko pati si kakit. Ang damot kastoy mo. Anya ka di day ta? Kinaik man? Life insurance plan? Awan ang yaman na dayta. Kaya't ko lang nga insured ta. Tapno may mayat. Matayak ka din? Tapno iyalanak iti kasta? Apay siyak. Matayak ka din. Tagdamat kastak. Agbati ka pa eh. Siyak lang ti mapana iji opisina. Total, nalpas kon ana fill up anti form. Anya ka di ti pampanunutan niyaw, Ma'am Cherry. Mas daawak man ka ni Salvador. Awan imbagbaga na may papan iti life insurance. Ha? Iniyalaan na kakadi iti kasta, Bam? Kasta nga rod manang.
Ninamnamak at honeymoon mi ti unaan na. San mat ta life insurance ko? Ha? Nabibiit kayo pailaan. Adda burbor tsa adi mo amaw ti sungbat na, ma'am. Kasta nga rod manang, mas daawak. Saan arumbang aday ta ti panunutan niyo, ma'am? No da kayo ti aday ti kasasad ko, manang. Saan kayo kadimat amas daaw? Ay, jak amo, ma'am. Anya ka dito kunayo nga ibagayo. Ta dito ipay parking lot ti pagsaritaan tayo, boss. Masapol anwa talang ang makaammo iti daytoy. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Mapantayo iti isla. Ha? Tayo? Kunayo, boss? Ni. Asino ti kadwata ang mapan ijay? Damarla Kencheri. Agnain da ijay. Ngam, sikalang ti makamoy ti daytoy. Apay ka di ang masapol nga ilimad, boss. Basta tong palam amin nga bagak. Awan ti ano asaludsod no kayat mo ti kwarta. Kwarta, boss. Ay, ariglado amin kaniyak, boss. Kwarta ko naman. Agtulong kay ti amin nga bagak. Tapalak na itarupam iti kwarta. Agtungtong palak mo't iti amin nga ibagayo, boss. Pagsaka na ka itim bagak apapanan tayo. Ngam kaamam tingiwat mo. Awan pangimbagaam. Iti papanan tayo. Iti isla. Apay nga'y ang masapul nga ilimod, sir. Basta tong palam amin ngay bagak tapno ingatok ti sweldom. Makapanak matlaangan iti isla. Ay na, nagpintas ka no ijay, sir. Napili laeng ti makadanon iti nga isla. Mabayag tayo ka di ijay, boss. Ay, oray agyan kay jay, aginggat kay kayat mo. Sika nga ro ti agbali na caretaker jay. Kasano dagiti masapsapul ko ijay nga ay, sir. Sana parikot na kita. Mangala tayo, iti ado nga abas toyo iti mabayag. Umay na kayo matlaang pasyar ni jay. Ay na, makapanak matlaangan iti bagbagada na pintas nga isla. Ipaimpakem dagiti kayat mo nga arwaten, ken aminen akayat mo nga itugot. Intag honeymoon, iti may sana pintas sa lugar. Ha? Sa dino, Salvador? Iti Harden Eden. Masigurado akayat mo ijaya pagpasyaran. Harden Eden? Presko ti angin, kan makasalibok hang itirit na, nagiti napipintas sa tumatayam ijay. Duwata kandilang amapan iti bagbagam a Harden Eden? Adda kadwata. Timang iturong iti motorboat, kan ti katulong amang isaganin ti amin na masapsapol tayo jay. Saan kan ngagluto, tadan para lutom. Magagaranak iti bagbagam a Harden Eden. Huray sa dino ti papanam. Awan ti kas kapintas ti bagbagak a Harden Eden. Pero iti nagano grocery items nga alaan ta diti grocery. Mabalin mo nga ilako iti basita sari-sari store. Adda pangipanan me ken ni boss. Sa dino ko ma? Saan mo nga muan? Maban na siguro i-donate iti margrigat. Donate? Nini, itaman pa eh. Kadwa na kakadi amapan? Alangan mo't asika ti kadwana. Kat adamat impyerna kan ka negosyo. Jay trabaho ti into naram. Naglastog na ito na driver. Kunam mo siguro. Anya ti kunam? Siguro? Ha? Nakasiguro, nagiti pangtadan nyo, iti groceries. Ti kayat ko asawin.
Agpakada kapay kada kiti kakadwam diti balay nga agbakasyon kapay ije probinsyayo. Ha? Pagbakasyonan na kaday, sir. Basta tong palem ti ibagak. Tapno isurot ka ije pagpasyaran mi. Ay, sige nga ro, sir. Kaano kaday ti ipapantayaw? Madamdamamat lai. Isaganam na gitarwatam. Tapno makapasyar ka man. Ay, una, sir. Ay na, agbalinak at turista iti apag kanito. Saan lang nga pagkanito? Maleta ti kargaam. Mabayag apasyar na ito yan. Anya tilinaon day ta maleta yo, nana. Kumuyugak amapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino ti pagpasyaran nyo? Ay, anya ti imbagakon. Ay na, nagpakadaak tamapanak iti probinsya may. Kaya't yo asawan. Agawid kayo, nana? Kaslakastan, ngam saan, agsubli ak metlaeng kuna ni boss. Nagsubli kayo. Apay ang nagdakkel ta maleta yo. Mabayag kayo kadi, nana? Diyak nga rod mo kin ni sir. Ni kadibos ti manggedeng, no kaano kayo nga agsubli, nana? Nagadukot asal salud-sudom nga ubingon. Basta agawid ak pa ijay probinsya. Diyak amaw no kaano ak nga agsublay. Ambom kaday no napanandasar kikaw. Naitangarod mo ti pagsidawak manan. Awan yung bagbaga ni Sir Kanyak. Nimot dado. Ano ti ginatang na groceries? Nagpakadwa pa kanyak. Di mo ka didinamag no pangipananda iti groceries ako nam. Anta ka no pang tidan ni Sir. I-donate na ka no. Donate. Kasla jak mamati nga ag-donate ni boss. Di na may tureday jay ti basta mangtad iti nagbanugan na. Pudnuret ako ng manang. Jak pa'y nadama ka nag-donate ni Sir. Pinagawid na nga ta ni Marla. Nakita ka no ni Eme adakkel ti malita na apimanaw. Kaya't maasawan, awan ni Marla dito manang. Wan, ngam ko na ni Eme, asaan ka no nga agsusurot ti sungsong ba na ka ni Eme, ididinamag na no papanan na. At daislay ti masungat tayo, ma'am. Dita siguro ti destinasyon tayo. Salvador, adayo ka di pa'y? Iso ti masungad tayo. Awan na ti makita kahartin. Panay mat nagtatayag ka kay kayo. Mitilingad na ita ka kay kaywar. Anta ijay. Kasta ka di? Nasamag kan kaslawan matatao di talugar. Alam napintas ti pakabuklan na. No makadanon tayo iti husto iti dadya balay. Saan lang nga madlaw gapo karagitin na tayag kay kayo. Asidod ka di ti balay apagdagusan tayo iti igit ti baybay? Saan? Medyo adayo pa'y. Adapag na yan tayo. Saan na nadanon ka no iti hapon na ijay iti tiyempo ti kubat. Kasla sagrado a lugar, no kasta. Kasla sulsulinak ti aglaw-law. Agam no makadanon kay ti pusag ti isla. Napintas sa buya ti may matangaw. Kasano nga ron, dagiti ado a kargata yun. Ibo nagdadado kan Marla. Nakadaanom tayo. Kapilitan na magnatayo iti ababaw a danom. Tapno makapantayo iti kadaratan. Umulit tayo iti kabatuan. Ngam, sana ka makauli iti kabatuan. Adu ti abot iti bato apang ibatayan iti saka. Adu mo't tilanot apagkaptan. Kasla tayo kadibakes iti kabakiran. Nga agkapot kadagitilanot nga umuli iti kabatuan. Kaya't mo ka diti makanano na iti Hardin Eden? Wano agbati ka dito igit ti baybay? Ay sana sir. Apay kumangay nga agbati ak dito ngagmaymaysa. Ba't lagayam? Apay nga ron ngagreklamo ka. Ay sana sir. Wow! Nagpintasan? Naglawa a swimming pool. Adulaang ti bulong ana ornong iti rabaw ti danom.
Padalusan laeng kada Marla kandado na ita. Mabali na paglanguyan. Ado nga agpaiso ti agduduma a prutas ditoy. Nagpintas na talaga. Makitam ka na dagiti agduduma ti Maris na tumatayab. Nga agtay-tayab kan agbat-batay ka dagiti kayo. Juan Salvador, itak lang ang makakita iti kakasta at tumatayab. Sana pumanaw dagita. Taado ti prutas iti aglawlaw nga agpaay at araunda. Sa anak ama uma amang buybuy kadakwada. Agkikinamat kan agkakantada iti sanga ti kayo. Husto ti impanagan mo. Hardin Eden. Daita timpanagan na di lolo ti imunang asawak. Kabayatan amadama ti gubat. Naulimak nito'y, ta saan anadanon kano dagiti hapon. Kasano anak kadanon dagiti lolo kan lola na dito eh. Hindi adda kano dagiti nadangkok hapon. Nagbalsada ang nagkamang nito'y. Kimalipkip da ka nagiti bato, ang nagkamang iti puseg ti isla. Awan ti ilutuan, kan ilabaan ta. Taawan mo dagiti amo tayaw. Iso nga ta pinagawid da ni Marla, tada na pananda. Nga maapay akas dyan ti panagsungsungbat ni Nana Marla. Kaslasaan mo't nga agawin. Pag kunaam, asan nga agawid? Umuna, ibaga na nga min ang mapanagpasyar. Ididinamag ko no pagpasyaran na, ibaga naman nga agawid iti probinsyada. Amumbat ni Nanam Amarla no maminsan, saan nga agsusuro ti bagbagana. Kasla nga min adda ilimlimod na, nanang. Kunammat adakkel ti maleta nga awit na. Wan, kasla inala na amin agamit na. Agbati kayo pa dito islakan Marla, ta danas ka na papanan mi. Kaano kayo kading agsubli dito eh? Mabit kami lang. Depende, no malpas ko anagos ti katulag ko, may papaniti negosyo. Sige, naragsakak matkit di dito eh. Adamat amin nga aramatan mi dito eh. Iso na lang, tawan kuryente. Sarabale, ta adda mo ti solar light iti ulag ti balay. Saan nanasip nga iti rabi. Wan matkit di ah. Binilin ko ni Marla nga agpidot ka na iti routing a pagsungrodyo. Narigat ngamin nga ibiyahe dito iti tangke ti LPG. Kaano ta kadimanan nga umay dito isla, boss? Siguradom kadi anay kandadom tilandok agit. Kun boss, saan ang makarwarda Madam Cherry iti inaladan? Nanghato ti bakod. Saan da makauli? Tababay da. Masaya. Inton umay kamangyag iti abastoda. Ibating natan iti unag tinalaran. Kalpasan na, pumanaw ka, asaan ka nagpadlaw kadakwana. Anya ka niti plano yo, boss? Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidak, kaemem tingiwat mo, no, kay lalam tibiyag mo. Ah, Ngam no umayon ka kanagit amin nga araramidak. Mairanot ka iti kwarta. mangnamnama kayo, boss. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy teseryetay weta alawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas,
Kalpasan ti Kalaysa da Salvador kan Cherry. Inawagan ni Salvador ti ahente ti Life Insurance Company. Kalpasan ti sumagmamano a bulan. Napanda iti balay ni Salvador ijay isla. Akadwada da Marla ken Dado. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Nagpakada ni Salvador ken ni Cherry. Imbaga na asublyan nanto daytoy iti mabiit. Iti kaadana iti taaw. Adda simken iti panunot na. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo italawas anapauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ibilin ko ken ka, nga amin ang makita mga aramidag, kaumam tingiwat mo, no kailalaam ti biyag mo. Ngam na umayon ka kanagiti amin nga aramidag, may raron kay ti kwartak. Mangnamnama ka, boss. Nasayaan. Pagparangin ta nga aksidente anatinag ni Cherry iti taaw. Anya? Angam nabatin ni Madam Cherry iti isla, boss. Nakaadayutan iti isla. Basta pagparangin ta nga aksidente anatinag iti taaw. Anya ti aramiden ta, boss? Awagak ti gayem ko a Coast Guard. Pasawar ko kampay idi ti taaw. Saan ta kanya madaksan, boss? No saan laki ti ngagpakita ni Cherry ti publiko, mamati da anatayon. Kasano din napasamak, sir? Kasano anat ni Ma'am Cherry iti taaw? Anda kami iti motorboat. Tsaka mo, no natin aramid na. Natinag. Idi naglanguyak anang sapol kan kuana. Saan kumuten ang masarakan? Ada ka din damag dagiti ng sawar iti taaw, boss. Awan pa'y nga ron. Isa matalaga naklaunay. Saan ka di ang nakipagsabol ni Dadaw? Dua kami anak sapol. Idi saan may masarakan, inawagak ti gayem ko a Coast Guard. Kasano nga rudan ita? Kaasimat ni Ma'am Cherry. Ay na, sapay ko mata masarakan na siya sa awak. Ay, Sapay kumasar. Napipit kayo pa'y laang. Napukaw man ang iti taaw. nagmalasakit din. Tana aksidente ti asawak. Anya ti napasamak? Papanan niyo kumatapeng adda kayo iti taaw kan ni boss. Kinid daw ni Ma'am Cherry nga aglugan kami iti motorboat nga agpasyar iti taaw. Napanan niyo iti sumagmamano alawas. Nagpaspasyar da iti agduduma adiso. Honeymoon da nga rod. Mas daawak iti napasamak. Kasano nga aksidente anatinag? Adda ayamat mangayat iti aksidente. Nabambanog kami pa'y anaglanglangoy anang sapsapol ka ni Madam Cherry. Kasano kabayag sa imarayat ti Coast Guard? Saan ko abinilang no mano a minutos? Di mo lakit mapattapatan no damay sa nga oras no awan. Agpakalaing kamat. Awan tirilumi, ijay tao. Masikuranak mo't tawan kuryente dito eh. Awan TV, apakadamagan ta iti mapaspasama. Oray kumamot no adda di baterya a radyo dito. Tawang ka nga rin ti kuryente. Dahito matipagdaksan na. No nairam ti tao nga adda kuryente. Kaano nga nga tangag subli dito'y da, sir? Kunano matasaan ang mabayag. Ngam, awan da pa'y mat. Ala, tay nakman pa'y agpidot iti routing tapno adda pagsungrog. Kaano tanga tama ka subli jay syudad? May kawak iti kawan ti kuryente. Awan pulos gadget dito'y isla. Nagpintas ididamo, ngam gaputawan matatao. Makasikurmutin dito'y. Ay, amukla kumakastoy. Agbabawi ka kadi ngay may dito'y. Kaslakastan, ma'am. Ay, kasano nga tanga itadliser ti sweldo. Kat saan da pa'y mo't anag subli. Imposible as ibibiyag pa ni Cherry. Kat nakita mi natin nag iti taaw. Nadawal ka di ti daluyo ni di natin nag, boss?
Medyo nga ron. Mas daaw kami kanigdado. Tapay asalmi alasarakan. Maladingita na kiti napasama ka ni Ma'am Cherry, boss. Or-orayag ti baga na iti Coast Guard. May papan ka ni Cherry. Ang nakunayo nakita yun natin kaawatan ng almas. Laita nga ron, Kurt. Kalpasan ti sumagmamano alawas nga awan. Mabalina na yalaan ang ti death certificate. Ta nakita mi mat kanindado anatin nag ni Cherry iti taaw. Nabayag ka di natin sakbay nga nyawag yun ti Coast Guard, sir? Inyawag ko adagos. Ilisan mi amasarakan ti asawak. Ay, nagkasangan tinapasama kiti gayem ko. Imbag tarag sabat ta dito'y tiyendaan, Kiko. Kanya ka di ti baga manang. Awan ka di tinadlaw mo. Wano atap mo iti panagpukaw ni Ma'am Cherry. Apay manang. Agdua-dua ka kadima, takas kanya. Kunak no siya klaang ti agdwa-dwa. Pati gayam si ka. Saan ako mga agdua-dua, no? Agsusurot ti ibagbaga na dado kan boss, iti kinasarita kita. Anya nga tangag paiso tinapasamak. Apay anat nagakunada. Kunayo nga awan mat ni Marla. Napanan na ka di. Naggigidan da apimana aw. Kuna ni Eme iti nakasarita na, asaan ka nung agsusurot mo ti bagbaga na. Imbag ka nasabat ka di ti dalan, Emi. Ay, apay ka di manong. At ka di ibagam. Naibaga ni nanang mo, ang nakasaritam ni Marla, sakpay ang nagawid. Anya ka di timbaga na. Iti nakitak ti malita na. Dinamag ko no sa dino ti papanan na. Kuna namat amapan ka no agpasyar. Iti dinamag ko no pagpasyaran na, kuna na nga gawid. Amom ka di ti probinsyada? Saan nga rod manong? Saan ko mo't dinamdamag? Apay ka di aya. Damagantay ko man, o pudno ang nagawid di probinsyada. Pagdamagan tayo kumangay. Awan mo't am-amu tayo akabagyan na. May sangal daw ti papanaw da. Ang mga no nagkukuyog da. Anya nga ta tinapasamak ka ni Salvador. Apay adi matlag sublin dito'y isla. Ay, kaslata mo ilabalo dun nga imay da imbulos dito'y isla. Mabalin la ko maasaantan ita nga urayon. Agsublita ko man ijay syudad. Pagluganan ta ko ma. Saan tama ka pan ijay syudad? Tawan mat motorboat a pagluganan ta. Rumbang ko ma mailiw ni busken ka. Tanabiit kayo pa'y nagkalaysa. Saan nga ta nagsakit? Iso anay tantan ti umay na dito isla? Ngam kunada iti pimanaw da. Ngagsublita at agos. Apay nga'y nagbayagaan. Diyak maawatan. No apay nga imbatinak dito ya kaduham. Diyala ko man imanugot nga agbalin a caretaker dito. Tanay, nakasulsulinok a lugar. Ngamok la kumakastoy. Sa anak la kumamat a nagsagmak ka ni Salvador. Ay, ma'am. Anya ka diti kinayat mo kunkwana. Nagmamayat ti sa una idi agar-aram. Ita, awanan dagi di akar-karina. Kaslain tayab ti kali. Mabalinan ti mga ti death certificate ti Cherry. Ta imbaga na kiti Coast Guard nga imposible as ibibiyag pa'y. Ipag nakadimanan ti papeles, sir. Ngam, adamanin bingay ko Mga laak iti death certificate ni Cherry. Tapno may pagnamon ti panangalak iti benepisyo. Areglado, basta dabingay ko. Agawa nga ron. Tapno adamanan kwarta a maklaim. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Napartak may pagna ti papeles. Iso nga agagawa ti tao, gapo iti kwarta. Huh, di ka agagawa, maunat ka si mumulagan. Ti ahen ti insurance, kanibos.
Kasla napatag ti pagsarsaritaan da. Padayuda ka nagitidad duma amang mangan. Sa anak nagpatlaw. Si putak man no niya karamidan da. Agmask ka nagsanglasak. Tapno di nak mabigbig ni boss. O masidagak iti lamisan da. Apayakas la sa bali ti Jarmaw. Nakitak da boss ka ni Sally nga ahente ti insurance. Ada ka didakes na no nakitam ida ako nam. Nangag ko ti saritanda. May papanit insurance plan ni Ma'am Sherry. Kuna kun kahit. Impa-insure na ni Ma'am Cherry. Tapno adamanen maala na akas iti day di immo na nga asawa na. Adan sakat milagro ang mapaspasamak ah. Kastama ti atap ka o. Anya kumagay ti maaramidan tayo. Awan pulos ebidensya tayo. Ay, masapal nga da maramidak. Impyar kanyak na di madam ti may sa negosyo da. Ada utang ko na imbaga nagam ka ni madam. Anya ti aramidam. At dagayam ko a polis. Ibaga ken kuha na ti amin. Malagip yu ka di ti imbaga idi ni Nana Marla, nga agbalin ka no a caretaker ija isla, no adan to asawa ni boss, nanang? Naibaga na nga agpaiso idi dayta. Saan nga ta nga igjay tinapananda? Idi pimanaw da sakbay nga imbaga na analmas ni Ma'am Cherry. Ay, mga no ija nga agpaiso tinapananda. Nalabit. Nga masapul amaamuan ni Kiko daytaw eh. Anya ko mangay ti maaramidan na no bilang laeng, nanang. Dayta ti saan ko nga mau. Panasaglaan nga ibaga ka ni Kiko ti imbagam. Oray no maamuan na, natorturay lata ni boss. Amangan no adda amamon ni Kiko makatulong iti daytoy apasamak. Kasanon, no maamuan ni boss nga agdwa-dwa tayo kenkwana. Boss, kumusta nga ta Madam Cherry kan Nana Marla ijay isla? Unigayam. Inikamanan ni kaninday ti abasto. Saan ka ngagpadlaw? Imatim iti unag tinaladan iti asidang tiruangan ti bakod. Kasano no makita dak, boss? Usaramat na itasang kabasit nga urtak mo ah. Ah, Rabi ti panangikabil mo. Lukatam ti kandado. Ikabil mo ti abasto. Kalpasan na, pumanaw kan. matungpal, boss. Inak ka di aggatang iti abasto da ijay grocery? Uwan, ang mga naawanan ti abasto na. Boss. Siyak ka di amapan ni Jay Isla? Uno, umay kayo mat. Apay lang umayak ngay. Pasurot ko tinalimad ni Dado. Kasalad na sikreto da ka ni boss. Pagkunaam nga da sikreto da. Didak nakita, edi nyawat na ti ado akwarta ka ni Dado. Ang dalakid di kahit asawan na jay. Anya ti aramidam. Mangtulagak iti mangsurot ka ni Dado iti nalimad, no sadino ti papanan na. Hamangan no mapan iti isla. Madlaw na lakit da iti mangsurot ken kuana. Masapol nga da telescope ti mangsurot. Tauray agyan iti adayo. Makita da ti papanan na. Sa bagay. No ada telescope ti mangsurot. Sana madlaw ni Dadaw. Mayat tinapanunot mo, Kiko. Saan kami na maawat ti konsensyak no pudno ti atap ko? Sapay la kuma. Taagbaligi ka iti aramidam. Tulong anak. Nagsakit ti tiyan ko. Agkarasubli aki CR. Adyak may toredan ti sakit ti tiyan ko. Agkapsutak pa yan. Kay nakasanong arudan, ma'am. Awan mo ti agas ta ditaw. Mabiit laeng. Inak mangala iti bulong ti kaimito kan bayabas. Ta ipaburak ko. Iso ti inumam.
Sigurado ka kadi ang makaagas na kita. Ang mga no kumaro ti sakit ti tiyan ko. Makaagas ngampermi anasugpet. Ano sam, tapno saan ako maro. Pinadas ko idi ubing akpay. Anay ko, nagsakit na talaga. Sige, mabila nga raw, tenak mga iti bulong ay bagbagak. Masapul nga agawa at ti mga iti bulbulong nga ipaburot ko nga inuman na. Ang mga noan niya ti mapasamak kan kwa na. Ay, may sakit dito'y abalayan. Ay, dyan laki di kaya tiyag may sa dito'y sulinak adisaw. Maulaw ako. Aginahakat tama nga na matumba. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamit panawan pangaasim, bumangon ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas pinagparang da Salvador Candado ang natinag ni Cherry iti tao. Iti sabali abangir masikuran da Cherry kenana Marla. Gapu iti kinaawan ti kuryente iti isla. Kan saan maten ida asublian ni Salvador. Kabayatan na kinasarita ni Salvador ni Sally. Tapno maala na ti benepisyo. Tapi nagparang na apimusayan ni Cherry. Iti mat isla nagsakit ti tiyan ni Cherry. Papagayam denggen tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maulaw ako. Aginaak. Ang mga numatumba. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamit panawan pangaasim, bumangon ka. Mabit lang tayo ipaburot to'y inala ka bulbulong, ma'am. Saan nga ta kumaro ti sakit ti tiyan ko no inmakday na. Saan, ma'am? Napadas kun daytoy. Daytoy ti aramatan dagiti adayo iti ospital. Malang araw tayo ipaburukan tapno makainom kan. Nakitak ni Dado ang napan iti grocery. Imbaon nyo kadi ama pa na grocery? Nabiitak pa'y bata na grocery. Saan ko ngayon babaw ni Dadaw? Awagak nga di pulis sa gayem ko akinatulag ko. Kasano ko mama kasurot ti pulis? Awang motorbot na. At dagayem na amang ngalap kan Coast Guard. Mabalin nga isudat imang surot iti nalimad. Maamuan tukit din ni boss? Apatik-tik-tikam? Awan mat makamo manang. Dua talang mat. Santa ko maamakibiyang. Kaasima at dagiti mabiktima manin ni boss. Dahit ang harod kahit. Nabayag agayem ko ni Cherry. Diyak kayat amay sagmak. Uminom kayo, ma'am. Ang mga numadihydrate kayo. Dayta ka din, Jane, paborik mo, mana. Un, ma'am. Ano sa inyo laang at nasupot. Makaginawa kayo nung makainom kayo iti kasta. Alaman nga ron. Nagsugpat, manang. Dayta sugpo na ti tumulong tapno maupup ti sakit ti tiyan niya, ma'am. Sige, anong sak nga inuman, manang? Kayat ko ti maimbagan. Tas singirak ni Salvador iti daytoy ngay naramid na. Ti panang baybayan akadatayaw, ma'am. Nay, manong Kiko, si kamot ti masabat ko.
At di nawagak amang surot ka ni Dado. Ha? Napan kano'y giigi ti baybay. Iti asidag ti pantalan. Ay, papanan na nga ta. Iti nga ta isla. At daatap ko nga ijay. Apay anapan iji pantalan. Ngam, apay adi nakadwa ni boss. No ijay isla ti papanan na. Ape anapan pa'y na grocery. Kaawatan nga adda tao ijay isla apang ipanan na iti groceries. Ang mga nadda ijay ni Marla. Kat, ni nga tamat Ma'am Chire. Posible nga ta nga damat ijay. Dahil tatitakwatan tayo. Jackpot yan nga awanan ti gayem ko. Imbag, timbay ka dito balay, Sally. Agmay-may sa kayo ka di dito'y balay yun, sir? Pwede niya, wag mo nga umay ka. Imbaon ko ni Violi, ijitsendaan. Husto nga rod, tapno di da maamuan ti may papan iti binipisyo. Oh, mabalin yun ang mapanalaan iti opisina. Oh, mabalin ka din? Ala, umay kan tumanan dito balay. Pare ti bingay mo. One answer, narigat no iti opisina ti pangtadan nyo kanya. Pagsayaatan na, no the life insurance plan ti tao. Adda ko mamanon ti yalaan nyo iti life insurance plan, sir. Oh, lo kayat mo. Yalaan ka man, ha? Di nakmat asawa, tapno da kayo ti beneficiary when numang claim, sir. Awan lang ko mati asawam, tagpaaramid tan iti marriage contract. Silaw samot ti basit ayati ti makitak iti adayo. Papanan na nga tamot na ita. Ay, idapak ti silaw. Tapno didak makita. Total, nakadano na iti kabat-batuan. Apag kalipkipan nga umuli. Ay, ibaklay kong ti karton. Abay ta, naibaklay kon. Apaman ang maikabil ko iti unag tigay ti karton. Pumanawak adagos. Kumusta kayo, ma'am? Adda ka di pimipian ti sakit ti tiyan niyo. Adda manang. Imbag, taamom ti makaagas a bulong. Dagi jay, ti us-usaron dagi ti dadakil ko, idi ubing kami. Isuan naramanak mo't day jay abulong. Nasugpat, nga makaagas nga agpaiso. Agyaman ak unay ken kamanang. No di mo amo day jay nga agas. Ang mga noan niyan tinapasamak kanyak. Perbimot adanag ko idi makitak anakapsot kayo launay, ma'am. Kunaklakit di ano panawan nak dito islang agmay-maysa. Santa nga ipalubos nga agnanayon ta dito'y isla. Sapay awanan na bastuta. Ay, day tamo ti pagdanagak, ma'am. Awanon ti mabalinta nga ilutaw. Inton aglawag. Inta agpuros iti prutas. Ta isupay ti pamadpad ta iti bisinta. Ay na, umay kayo dito, ruwar, ma'am. Ade, pakitak ka na kayo. Anya day jay manang. Ada ka din nakitam nga ulag di tarwar? Basta umay kayo. Tamapanta iti nakakita ak iti bagbagak ka na kayo. Intayaw. Oo, di nakngarot ikuyod ata surutan ka. Ay na, sino nga tatinang ibati iti bagbagak? Anya ka di day jay manang. Makitam no makadanon ta iti ruangan agi tibako. Kumpirmadan manan. Sinurot na ti motorbot ang naglugaran ni Dato. Kat, nakita da ka di day jay abarla. Marigat no sumugod dalat ta ni Jay. Nakita da ngay baklay kano ni Dado ti karton. Sa akim malipkip iti kabatuan. Kalpasan ti 30 minutos. Nagsublay nga awanan karton nga awit na. No kasta. Adda tao ijay anang tedan na iti groceries. Anya pa nga no di kasta. Sino iti mga ramat iti nakakarton na awan tao ijay. Anya itan ti aramidam. Gayem kumot ni Cherry.
Adda karbangak amang sapol ken kuana. Ibagak ka dagiti pulis, asawaran dati disso aki malipkipan ni Dado. At dalakit di tao ijay. Masiguradaw asaan nga agpudno ni dadaw. Ibagak iti gayem ko a pulis a mapanda ija adisso. Mapanda kitaan ti ayan ti balay ni boss. Karton mat dayto eh. Asino tinangikabil? Apay adida man lang nagpakita kadata. Lukatan ta kaday takitaan tatilinaon na, ma'am. At dalakit di kadadado. Wano Salvador tinangikabil ditoy. Lukatan taman. Groceries na gitoy. Apay nga ngayon bati dalat talitaw. Apay adida inyo na. Madiday tuyen ah. Tila ang panangipupok da kadata dito ay katmaisan akrimen. Mabalinda ka di amadusa iti kastoy akrimain, ma'am. Wen ama nang, amin a klase ti krimen. Ada katukad na adusa. Di da ka ni nakita itimpan mo ti bastuna ija isla. Saan, boss? Tarabimat. Sigurado nga dada iti unag. Nakaturog ta siguro. Awan mo TV, Jay. Tapno agbuyad ako ma. Ikan ka mat iti bingay mo. Lala kong ti benepisyo ti life insurance plan ni Cherry. Naglaing kayon, boss. Mairano dak iti kinalaing nyo. Naalayo ti benepisyo. Ibinto ta. Ops! Saan mo nga ituloy? Ah, Amok! Ti kayat mo nga ibuksilan. bilibak iti kinalaing nyo, boss. Nakaala kayo iti kwarta. Idinto. Saan mo nga ituloy ko nakmanan? Inton ko nimbabawig ti ited ko kumakin ka. Ay, saan boss? Sige, saan ako nga sa upay? Anya ka diti ka udyan adamag kikaw. Anya ti kuna dagiti pulays. Adawaran manang. Mabalindan ti mapanagsawa ri isla. Amuda ka di jay. Maban ti teleskop tinang surot iti nalimad. Uray addada iti adayo. Nakita da tinang sardangan ni Dado iti motorbot. Masurutan dalakit di. Sapay lakuma. Taadapay ti gayem mo ijay kikaw. Dahil tatinam na maag. Agparparik na kanyak asi bibiyag pa iti gayam ko. Kano ka di nga aggunay dagiti pulays? Kitaan da pa no sana mapanidyan ni boss. Taamangan no addaguns na. Una, tamagan no adda nga agpaisaw. Narigatan. Iremedyo da nga ilisi ti motorbot ni boss. Tapno saan da makasurot. Adda nga min ija si ti pantalan ti motorbot ni boss. Ay na, agpada ta malidliday dito'y nangipak niyan da kadata, ma'am. Kunak no pudno ngay ayatan nak ni Salvador. San mat? Tay may nakimbati dito eh. Anya nga tati panggap na. Jakmat matukod a panunutan no apay. Imbag ta nagmayat ka nga imay dito'y manang. Una, gapotay bagbagada na pintas ka no da ito'y a vacation house. Iso nga imayak ta kayat kumot a makita. Napintas matkit di nga agpaiso. Ngamti ka awan tao dito'y timati. Kas kumay di nagsakit ti tiyan ko. Adayo tayo iti ospital. Imbag tamom ti nagpaburak iti bulbulong. Anya nga ta tinaknakan ni boss. Taimay na taimbati dito'y. Saan siguro alimpyo ti utak na? Jay ayat anariknak idinabiit kami pay. Nasukatan iti gura. Saan ka mapabasaw no kastaman ti marik na, ma'am? Oray siyak mat siguro at ipakapasamakan ti kastaw. Kagurak mat Kaslakayat ko ang mapantay ti Restobar, Dado. Inak man mangkita iti asawaek. Asawaan nyo, wano insure yo, boss. Di ka man nag-ngirsi-ngirsi dita. Makita amin na nangisit agungot mo. Nagmaniya kitaan. Ni boss mat. Taibaga na pay laang mat. Magpasuman. Saan ka di apod no ti imbagak?
Wan man langan, boss. Ay, patuluyan ta ka din ti mapan iti ibagbagayaw, boss. Katwa na. Ngayon bagak. Patuloy. Makakita nga roden iti nagpipintas ababalasang. Doray makakita ka. Di nakamot lang kayat. Kaputa nagalas kamay. Ni Boss Mart? Masikuranak unay dito eh. Awan ka diti mabalinta arumwaran? Makapanta ko maitiigid ti baybay. Barang adda makita ta mabalinta a pagpaarayatan. No tiruangan agit. Landong mat. Saan ta amaluktan ta nakakandado itiruar? Padasan ta kitaan no adda kayo asangaan iti asidag ti bakaw. Sige. Mapantag kita iti kayo nga asidag iti bakod. Ikarigatan ta ti umuli. Idi pa'y kumaan na panunot ta daytoy, ma'am. Adamot ulos ang mabalinta kartibon a pagpababaan tama pan iti banlasyo ti bakog. Sige, aggunay ta nga rudan. Intamang sapol no adda kayo iti asidag. Ay na, adda nga agpayso kayo ditoy. Inakalaon ti bunang. Tatagbaten ta ti mabalinta pagbaddekan nga umulay. Makauli ta nga ta? Ikagumaan ta, ma'am. Makatagbat talakit di iti mabalinta pagbaddekan. Kumpet ta iti lanot anak kauy-uy iti kayaw. Sige, pag tinulungan ta atagbatan, ingkangarod mangala iti bunang. Wun, ma'am, jay ar-arabatak apagtagbat iti kayo ti alaok. Sapay la kumata makaruwartan dito eh. Kasyan natamot siguro ni Apo Diyos. Ta saan tamot adakas a tao. Ingkangarudan alaan ti bunang, taurayan ka dito eh. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Mareng adda pa ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan mait numang namnama tayo iti awan. Buyogan tayo ti kararag mana. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kiniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti maudi apaset ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Mareng adda pa ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan numang namnama tayo iti awan. Buyogan tayo ti kararag. No agpayso ti atap tayo. Nagdakiskit din nga iti bus tayo. Wan nga rod. Nalabos a kinadakas. Gamorod iti kwarta. Kasla tamat ng Girl Scout dito eh. Ay hun, ma'am. Dito yun ti pangaramatan ta iti inaadal ta iti Girl Scout. Ti agitalay kan umulay babaon iti talay. Ngem ulos mat akinarte ti aramatan ta tawan tali dito. No makapanaw talakit di dito eh. Agsungbat kanyak dayja a Salvador. Anya ti aramida, ma'am. Idarum ko. Gapo iti panangipupok na kadata dito'y isla. Nungay ibaga na asan tamot anak kapupok. Ta nakalukat mo't ti balay. Ngam adda na nga to abakod. Di ta makarwar iti inaladan. Boss, apay adyay nalaad ti kurso na dayo. No uming kan napintas.
Masiguradok ang narigat nga arman. Angam no bumakit, kan sana napintas. Agmayat na dagos, no yawis ko ti kalaysa. Ipan yun to kadimanan ijay isla, boss. Kamuntang iwat mo, no kayat mo tinasaya at loko. Ay, hun gayam. Nakalipat boss. Sana rumbang akan nayon may palagi po ken kati sikreto. Manipod ita. Laglagi pagkakanayon, boss. Nasayat, ang mga nunjak makapagtepel kat matep-tep ko ti sungom loko. At daytan, manumutan kinatagbat ta pagbadakan. Aguray tapadasat ti umulay. Takita ti ruar ti bakaw, no adda mabalin ta pagbabaan. Sige, mga lakmat iti atindog aruno. Tayawat ko kan katinakartib nga ulas. Taigalot mo iti sangati kayo. Wun ma'am, bareng maaramat ta pagkaputan nga umulog iti bangir ti bakaw. Alwadam nga ron. Ang mga nusan mo amay galot analaing tinakartib nga ulas. Di ka madanagan ma'am, nalaingak nga gigalaw. Irutak nga igalaw. Alang arud manang, barang makababata. Anya ka din ti madamag kikaw. Siguro tinyawag ti gayem ko. Dandani da kanon iti kabatuan aking malipkipan ni Dado. Ay siyak pa'y ti agnerbyos kadag iti mapaspasamak. Alwadan nyo ang mga nadadakas nga ibunga na ita panagnervyos yo. Saan ba't siguro tawan mo sakit kaw? Napanan ka di da boss kan Dado. Ay, jakman ambaw. Kanayon damot nga kuy-kuyog no sa dino ti papapananda. Masakit tinakam ko itinaramid na. Kunada natin nagnitseri. Ngam, kaslasaan mo't analadingit. Kasano nana? Ada ka di pagbabaan ta? Wun ma'am, mabalin nga adda pagbabaan ditaw. Saan atap pang ditaw? Matanawan ka di dita ti baybay? Wun ma'am, mabalin ta ti bumaba no makaulog ta. No makababata iti bangir ti bakaw. Agturong tapay iyay ayan ti batbataw. Ta ijay ti mabalin a pagbabaan nga agturong iti baybay. O sige nga Rod. Siyak matan ti umuli manang. Nanang, panaggunayong. Agbaligi nga ta ni Manong Kiko, nanang? Day tati saan ta nga ammo anak ko. Ngam ko namat ti gayem na nga asidagdan iti ayan ti nakakitaan da ang nagsardengan ti motorbot ni Dado. May samat ni Manong Dado. Ayunan na ni boss. Day tati maaramidan ti pirak. Nakita ka nun ni Kiko nga daing nyawat ni boss ken ni Dado a kwarta. Ay, partners in crime da nga rod ano kasta? Lakit day anak. Kanayon da nga agkuyog. Amin nga aramidan ni boss kadwa na latta. May samot ang managdakdakas gapo iti pirak. Nasa umon anak. Di da mabutang nga uray at damay sagma. Makitam ka di ti makitkitak iti taaw. Yatin samot dayjay ma'am. Ay na, saan nga ta managdakdakas dagijay? Ang mga no pagaramidan datamot iti dakas. Saan datamat siguro apatayan? Iwagayway ta tinakartib nga ules. Barang makita data. Ha? Kasla dito'y samot ti pagturungan da. Alwadan ta ti sumalog iti kabatuan. Barang saan data panawan no makadanon ta iti igid ti baybay. Mala, iwagayway talakta nga rod ti lupaw. Wan man ang saan ta asardayan nga iwagayway. Hello, nakaawag ka matkikaw. Ada ka din napatid nga ibagam? Imbagtawan opisina ita. Kung nati pulis nga at dakano inlugan da adwa babae iti ate. Asino da ka now? Saan da pa'y kano kinasaw ti babae? Nagsangsangit da kano. Natruma na siguro. Anya ita ti aramidam. Inak sumabat iti pantalan. Masapula saan pa yamapan iti dua iti balay ni boss no iso daman. Sa dino nga rod ti papananda. Interviewin ida ti pulis. Kalpasan na. Iawit ko pala ida iti balay. Sige, sikat ti makaamaw.
O sino ti kinasarita may ti telepono? Ada kayo matgaya man, sir. Agdamdamag mat no ayan niyo kanaw. Naibagak matan nga awan kayo, boss. Dinamag mo kumano anya tinagan ti mang damdamag kanyak. Ay, saan kumatan at dinamag, boss? Inton maminsan, damagam no sino ti umawag. Nalawag? Uwan, boss. Ang kaslaman ni Marla ti imawag. Saan nga ta akayat na ti agsublay manipod ijay probinsyada? Saan ka pa'y mat siguro ngagkabaw tapno saan mo ang mabigbig ti boses ni Marla? Ay, Imposible ti bagbagam. apay ko mga imposiblay, sir. Saan ka day nga dalaang ijay probinsyada? Jakamukan ka. Panawan ka manlangan, kabaw. Kunakon kat asi bibiyag ka pa'y gayem. Si Bibiyag, asino tinangibaga na tayak gayam? Kung naldabos kan dado, nakita da kano anatin na iti tao. Impasawar na pa iti tao ka iti Coast Guard. Iti anya aga po. Kasano ko mga ipasawar na, kat amo na nga imbati nak ija balay na ija isla. Damag ko kat nala na kano ti benepisyo ti life insurance plan mo. Ti awanan pa in a Salvador. Isugayam nga inyala anak iti life insurance plan. Taad damadi a plano na. Itatanag parang ka. Kan imbagam karagiti pulis ti naramid na. Manayunan ti krimen na kaso na. Ti ayop. Maibilang nga illegal detention kan insurance fraud ti naramid na. Nakaumay kamat dito'y balay da, boss, kikaw. At dandamarlakan cherry di presento manang. Kunakon kat. Apay a pinagparang ni Bus Analmas ni Ma'am Cherry. Tapno siguro maklaim na ti insurance ni Cherry. Saan ka di akrimen ti kasta? Talaga akrimen manang. Umda sa pakaibaludan na ititong palbiag karagiti krimen nga naramid na. Gapo iti kwarta. Kinabailan na ti agaramid iti krimen. Agyaman ak unay kan ka. Tain remedyom ti pan nakaispal mi ija isla. Mas dawak namin. Tadyak nakita ni boss na nagladingit. Kan awan mo't bangkay analamayan. Agsagana day ja Salvador. Ang mga no aramidan na iti sa bali. Anyang ron ti aramidam kayem. Mangifailak iti darom. Karaman ti kasabwat na nagaramid iti krimen. Dasali kan dado. Wan ngagpaiso. Saan na anaramid ti krimen na awan kasabwat na? Iso akaraman damat amadusa. Gapo iti krimen nga inaramid da. Apay nga tang adalat ta tao. Akabaalan da ti agaramid iti krimen gapo iti kwarta. Para kanyak. Saan alimpyon ti kasjay apa nagpampanunot? Awagan man ni Sally. Tagraran na tayo iti restaurant. Ada pagsasaritaan tayo. May papanitian niya, boss. Aramidem ti bagbagak. Saan kan ngagdamag? Ita ka din, boss? Apay anagrigat ka makaawat. Awagam ka di, wano saan kan akaraman iti pagsaritaan mi. Ay, karamanak boss. Damat lang, awaga kon. Ibagam na iti restaurant. Asaan unay nga ado ti tao iti bigbigat. Ariglado, boss. Awaga kon. Intayo man ija presinto. Ada kanon ija dagiti talo ang managdakdakas. Iso ti inyawag ti gayam ta pulis. Natiliw da adago sida? Adada atalo kano iti may sa restaurant. Ang mga no agtutulag da iti sumaruno akrimen nga aramidan da. Isa natiliw da adagos. Mas daw dalakid de. No makita da kayo adwa. Singir iti nangina. Iti panangibati na kanyak ija isla. Di nakpaimay sinarungkaran. Di na kasi narungkaran tamakumikom ang mga asikaso iti insurance mo. Ita, di nan pakairanudan dagiti kinabaknang na. Tadwa akrimen ti ikaro na. Illegal detention kan insurance fraud.
Kamusta kan, Salvador, aman luluko? Cherry, my love. Kasalungardakan dito eh. Oh, mas daw kayo atalo. Tanakarwar kami itinangibulusam kada kami kan ni Manang Marla. Saan ka di analmas ka? Di ka naging didi. Taamok nga damat basol mo itinapasamak. Inpagnam ti papeles, idinto ta saan pa'y asigurado nun natayak wenno saan. Ha? Ay, awan pa kay naigak itinapasama ka? Imposible. Gapo iti kwarta. Nagbalin ka nga adipan to'y padam abuklis. Ay, madam, ay, di da ko mairaman a paibalon Ay, awang basol ko. Basta nakisabot ka iti may sa akrimen. Karaman ka amadusa. Tapno saan yung aramidan iti sabali. San, di na kam kuma ipaibalod, Cherry, my love. May lab tarupan. Alaam ti kwarta nang isukatam kanyang. Takaidam ija pagbaludan. May sa ka mabigbig ani kusyante. Ita, anak ito nagbasit asilin aderehas alandok. Kaano tayo pa ang makarwar dito, boss? Ado at tawon ti pan nakaibalod yaw. Tanda kayo kat nga ron ti mastermind. Sabali ti ayan ko asilid. Nga magkikita tayo latta. Rin, nagsinangot isilid nga ayan tayo. Kasanon no may pantayo ijay munti. Kaya may bunte. Kaya. Ditan papagayam, tinagkibusan, teserye tayo itaalawas anapauluhan. Krimen, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.